अहानबदा मुरोइबा पाउसिंग बिजरे मणिपुर के आइडेंटिटी मुथननबा होनबा अकनबा मोंगदा कॉन्डेम तवे मियामना जनरल स्ट्राइक मपुंग फाना सौगटपियो कोकोमी स्टूडेंट फ्रंट पाउमी सिंह तालिबा डिमांड थबक तो अंतोक्ट्री फाउबा मणिपुर गवर्नमेंट की पाउ फोंगदबा हाइना वारेप नखरे MSD की बस ता मणिपुर हाइब वाहई मुथत खिबदो सेंट्रल फोर्स के करंबा एजेंडा नो हाइना मोरे की मियाम ना हंगले मणिपुर की मीडिया दा महारेजिमेंट चथखिब थवोंग इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन ना कंडेम तौरकले अमदी जेनिम्स डॉक्टर तमलिबा सिंगे कोर्स फी लुपा लाख अहुमदा हेंगेलखिबगी मायोक्ता पुंग हुंफुदरा निथोइगे स्ट्राइक जंगसिनख्रे खुरुमजरे ममी टीवी ने संदोकचबा मणिपुरी प्राइम टाइम न्यूज मीटिंग ताबिरमनिबसिंगबो तराम नौचरी हौजिक मियामदा पाउ संदोकना पिजरे मणिपुर लेंगांगना सिनलांगदुना उखरुलदा पांगथोलिबा सिरोय लिली फेस्टिवल बु पाउ लौब चटनबगिदमक मणिपुरदा लेरिबा तोंगान तोंगानबा मीडिया हाउस के पाउमी मयाम याउबा DIPR की बस अमबो ग्वालतावी एरिया दा ड्यूटी तादुना लेरंबा महार रेजिमेंट के सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना मणिपुर हाइबा मिंग असे मुथलगा चटपा यागनी नत्रबदे यारोय हाइना अथिंग पिरकपदगे पाउमी सिंग मफम अदुदगे हलखिबा थौदोक अदुबो मणिपुर मियामना पेंदबा कया फोंदोक नरपगा लोइनना हारिबा वाफम असे कोकोमीना यामना हक्सिना लौबगा लोइनना वारेप कया लौदुना ngasi अहिंग नोयाइदगे मणिपुर पुंबा कौखिबा पुंग निफुनिपान के जनरल स्ट्राइक मणिपुर मियामना मफम कयादा सवगतनरकले बनरसिना मरम ओइरगा ख्वारंबन कैथल हांगनखिदे दुकान सिंह थोंगनखि महैलोसंग सिंह अमदे तोंगान तोंगानबा कॉलेज अमदे इंस्टिट्यूट सिंहसु थोंग हांगनखिदे बनरसिदा नोमगी चंगदबा याद्रबा इसेंशियल सर्विसिंग देव कर्मा अमदे अनालायेंग की ओइनदे कोमथोकपगी ममी ताखे लोइनना मफम कयादा क्लब अमदे मैरा पाइबिसिंगना लंबी थिंगदुना बन असिबो सौगतपगी ममे चाउना तारी अमदे मफम खरदा बन सौगतपसिंगना लंबीदा लाकपा सेंट्रल फोर्स के गाड़ी सिंह अमदे लनाईगी गाड़ी सिंगदा कंगलैपाक हाइबा वाहै थादुना गाड़ी सिंगदा नपसिनबगा लोइनना लमदम मसिदा मणिपुर हाइबा वाहै थाबा याद्रबनिना कंगलैपाक ओंथोकचरगनी हाइबा वाफम सिंह बन सौगतपसिंगना फोंदोकनरखे सिदा बाइट अम लइए ट्रांसपोर्ट अखोगी DIPR ने सिलगा अदुम बसतपा कोई उखुलतन में चटपदा अखोगी यंग पोपी जौरपदा अमु अखोगी महारेजिमेंट की अखोगी सिक्योरिटी सिंग अमु तिंगबा अदगी अदु नाथो कांदा अमु वालताबी यौर कांदा अमु तिंगबा मकुम 3 टाइम्स तिंगबा अदुदा मोइना पामिसे अखोई मणिपुर स्टेट ट्रांसपोर्ट हाइबसिदा मणिपुर हारिबा अखोई थारिबा मसी मुथला कांदा नोइना स्टेट ट्रांसपोर्ट मणिपुर से पंद्रगदी चटपे यागनी हाइबा अखोइबु यामना अदुबा अनफेयर ओइबा स्टेट अमगी मनुंग लाइबा स्टेट अमना सिनबा स्टेट की फंक्शन दा मणिपुर पंसी कोई 48 आवर ngarang ahing pung baro dagi tawjabani akhoi tarik kulum do gi baro pabo jajagani akhoi na suki matik pende maram di kaino haiba matamda hauji si manipuri situation je pyar laga khara phagadra harga pyar laga henjalakba pyar da akhoi na thamami ba asa manipur government da akhoi gi good governance amal laini na khanbada madu akhoi di yamna ningba kai graba makhoi government si laitraba matungda pyar na mo akhoi gi misang da laigadra haidana akhoi bu khara justification to birakadra hairaga pyar gi government si da amukchu akhoi gi chief secretary laiba lairiba aduga DG lairiba aduga security advisor laiba governor laiba makhoi na punna akhoi gi mayokta manipur gi indigenous oiriba maitai gi indigenous sentiment khangdana ngasi gi jathariba total sadam gi paudam amaso miyam gi mafam da thamjare अखोई सिदा खुंजंग जंगसन जरिबा सी अखोई अमोवा के अमोलकाई अमोवा लकाई की मेरा से जंगसन जबनी असी पेदबा अखोई ngasi की संखली खुंजंग असे अखोई नहान अखोई चिरोलेगी मरी लेनबा फेस्टिवल सिदा संखिबा अदुदा मणिपुर हाई हाइदुना तौकिबा सेंट्रल फोर्स में आमना तौकिबा दुगी मतुंग इना अखोई अदुकी मतिक पेंजद्रे हाइना थमोसिदा थमजरी अदुबु ngasi पेंद्रिबासे
government India na tabi rap ka bakang politics taw ino ko hay bakang jate sida play ba dia dum toina sana dana leire ako ngasi wa camping na sahi hom samsala abani la hai se adu tari kari thaw habnu ma mase siroi leli festival ha base government na sinbani adu government ki gari chat pamatam da manipur thaba yaroi habdu ri yam theina basidi manung da kaino ma leire ha base akoina dum khange adu matung da asigumba thabak se chathabira kanu yari ba makhai adu aikoi na ngasi chathada jariba kaino sisu aikoi bu makhoi bu sogot poina isa sing bu sogot poina iram da aikoi sogot tabini adu leba miyam na sung matang sa de banje ha do adu haibi kanu ari gino da sigumba matang sri da akoina ban khangde eni kanu khone sogot lau da ta di aikoi da achauba ting da aikoi da akai ba malakani adu iduna aikoi ngasi ya sogot di sidana gumsi ga makoina adu oiraga di changu haibasida media person singa sina yaning da na khong na hale aduna akoi yaning da ba koi manipur praja puna yaning da ba India lengakna Manipur gi identity muthanana ba hona ba akan bamong da condemn tawe hayeng general strike mapung fana sogat piu haina koko mi student friend na phongdoragle wafom masing asi koko mi student friend na sinduna kwa kaitheda leiba AIMS ki office da pangthoki ba pawgi mifam amada koko mi student friend ki convener Sukham Vidyanandana phongdoki bane mahangna makhata na Siroi Lili Festival ga mari lenena pau coverage taunana ba DIPR na thaba paumi singi basta India Army gi Mahar Regiment na chathaki ba thong ado Manipur miyam gi identity da singna bane India lengak na Manipur gi identity da singnarak ba ase koko mi student friend na akan bamong da condemn tawi hade loinana thodok asigi matang da koko mina ngase ahing nongyai dagi Manipur pumbak kokhiba pung nifunipan gi general strike asigi anishuba numit hayeng ase lamdam asigi miyam amade mahairoi singna lambi da thoktuna India lengak na yengliba mideng asibo yaning da phongdoktuna miyam gi oiba ihau ama saganana ba koko mina honari ba sida miyam na mapung fana sogat piu hade loinana Manipur miyam gi sentiment asibo kupsinana ba ngarang Manipur lengak ki chief secretary na khodiek piduna thadorok ba sigi matang da inquiry committee ama semlaga thijinana ba thokiba order adu koko mi student friend ki maikai dege akan bamong da yaning da basu phongdorakle Miyamgi Commission of Inquiry Act 1952 ke makada ikoi ge retired High Court judge samana adumba let torokan da semba inquiry committee semba kan high court do tigalan ge dabani manamadana ngarangi chief secretary na sign torokan da thador ke inquiry committee edo madusha na yaro marandi hariba PK chief secretary PK hariba masasi manipuri miyam na hariba thudu sigi mai na resign tawna bagi da marta miyam na demand torok leibani adu maga resign taw haidana manipuri miyam na ho miyam na demand tawiba adu kai su thawidana hariba miyo asi ke masak ang sign torokan da inquiry committee cheme habese manipuri miyam wa honosi adu miyam ustabani haina ko commission tani mai ke lawi maramadana hojik chathariba koigi general strike asiki manung phawda hariba koina demand tawriba koigi DGP adu chief secretary adu security advisor ahum asi jai to ko lune na manipuri governor na manipuri miyam da lale habi apology da tender to the number makanda hariba manipuri miyam gi oiba kumba demand singa si ko phongdo ko litri maramadana koi hariba CS DGP adu security advisor ahum asi resign to adu governor apology to bugi ahum asi nasi bawa adu andu ko litri masida commission kan mai ke digi manipuri miyam da hariba demand singa se mapung kana bangana kono matamda damdam masida lebili ba disa kwai kudi mana lami da topi duna ai ani subazren strike ni masida miyam khupna protest to minaba adu india benga ki mathakda mai le singi mathakda koi apun ko khola la minana bugi tumte sem saminasi ai ko hum do ma ko commission kan mai ke digi Haukiba tang kunda ukrul ge siroi da pangthokpa manga suba Siroi Lili Festival 2025 haudokpa numita news coverage taunabage Imphal dagi ukrul tamna chatkiba press team na tongba Manipur State Transport ke bus ta Gwaltabi da leiba Mahar Regiment ke personnel singna bus aduda iriba Manipur State Transport haiba wahai asidage Manipur haiba wahai ase lauthokadabani haiduna thengduna thamkibagi thodok adu Committee on Protection of Maitai Victims Morena akan bamongda yaningda bafongdoragle Committee asigi convener TS Buda Maitaina media da thadorokpa cherol amada
thawong adu Central Force ki karamba aronba agenda no hainingba poe hariba thodok asina maram oiduna Manipur ki State Festival ama oiriba Siroi Lily Festival asina jingmi tami ani gi maridasu achauba ayetpa ama pibatanatana Manipur gi integrity amadi harmony da chauna akaiba pire hare Manipur da Central Government amade Central Force singna tawning bata tawba amade state asida khundariba kangluk masel nusinadana basin bagi thawong kaya adu mayek senglagle state asida thokliba irang asida Central Force na nakan namada tongsinduna michang mikhai naibagi thawong adu hadaki thodok asina mayek sengna tagle Manipur State asida Manipur Government ke bus amabu mafam kharada changba yaroi haina thengliba Central Force ke nungi oiba wahan thok ase karino haina hangbaga loinana athuba matamda Manipur Governor Chief Secretary amade DGP Manipur na miyamda sengdokadabane Kuki singna maitai singbo Siroi Lily Festival asida sarup yaba lakpada athingba thamkiba aduda Central Force amade State Administration na koinana mateng pangsilabra haiba wahang asisu committee na hangli hare Tha sigi tang kunda pangthokiba manga suba state level Siroi Lily Festival 2025 haudopagi paulo bachatkiba paumi singna tongba MST gi bus ta Manipur haina thaba yaroi muthalu haina gwal tabida leramba maharejimena athingba pirakhiba bo yaning da phongdoktuna lamdam masigi paumi singna changsilakiba thabak lepagi khongjang ado handokhibaga loinena ngasidagi mathau tawba hokre adum oinamak paumi singna taliba demand authority na thabak to onthoraktriba fawba Manipur government ki pau phong to bahaina warem na kre megi tang kunda thokiba thodok aduga mari lenena numit adumakta da amzu amadi EGM gi oiba emergency meeting ama press club ta pangthoke thodok aduda chenaba sing logi oiba chap chaba action lokhat kadabani haina taksin duna ngarang paumi singna pen down strike jingsin ke nungthil da demand nipan yawba cherol ama Manipur gi governor ta pisin ke madugi matung ina inquiry committee ama semduna thodok ado thejinduna numit 15 gi manungda report pikhatna ba cherol thoke adum oinabak inquiry committee gi report laktuna action lokhalaktriba fawba state lenga yawba state asida leriba security forcing gi pau phung to bahaina warep lokhi hare Janims ta Dr. Tamliba Singhe course pe lupa lag ahum da hegalaki bagi mayokta pung humfutarani thoi gi strike sangsin kre Janims ta Dr. Tamliba Singhe course fee ase maram chadana lupa lag amadege lag ahum da hegalaki bagi mayokta Janims ta emergency lagthoktuna OPD amade atai thabak thoram singhe pung humfutarani thoi gi oiba strike tawduna khongjang sangsin kre Dr. Tambagi course fee ase hanagi Dr. Singhi oinade chahi ahumge lupa lag ama laurambane adubu handak chap manaba course asige fee ase lupa lag ahumda hengalakhiba aduge Dr. Singhi stipend de karisu ahum balaiti hare masi chaliba chahi asige February thadagi khanabiyo amade handokpiyo haiduna mari leinaba singda taksinduna lakhibani haina Residents Doctor Association of Janims ke khongjang jangsileba Dr. Singna phongdoragle Dr. Singna tawriba strike asiga mari lenena thariba pung humfutarani thoige manungda karigumba positive oiba response piraktrabade hospital asige emergency fawba yauna thingbagi khongjang jangsilagani haina so phongdoke Residents Doctor Association Janims Manipuri Committee ya singla eha haisari ani akoigi fees se hana akoigi immediate senior ke fees study akoise moise 1 lakh rameba total 3 years ke fees se adu akoigi batch ni 3 lakhs to increase tawba se akoigi ya sadi haisari Kokomina kauriba pung ni funipan ge general strike Manipur miyamna mapung fana sogat piu haina Kokomi women wing na phongdoragle
Wafom masing asi Lamfel da leba Kokomi office da pangthokiba pawgi mifam amada Kokomi women wing gi convener RK Tharaksana na phongdokibani mahakna makha tana haikibada Manipur lengakna sinduna ukhulda pangthokliba Siroi Lily Festival Manipur gi governor yauna hawdokadaba adubu coverage lawnabagi dabak DIPR na sinduna Manipur gi tongan ba media farm gi pawmi sing yawba Manipur State Transport MST gi bus ukhul tamna lakpagi lambida Gwaltawi gi area da Maha Regiment ki security personnel singna Thinglaba matung Manipur haiba wahai adu muthananaba khangalakhiba adu Manipur gi governor security advisor chief secretary amadi DGP da daita lawgudabane karigumba hiram amatada compromise tawba ngamdoi maram aduna Kokomina kupna khanaraba matung pung nifuni pangi kauriba Manipur pumbagi general strike ase isa gi ni haina khanbiraga mayam puna support tawbiyo general strike ase gi manungda kanaguma singna Lairak khulak na chingba mafam singda dukan hangba nisa yonbagi thabak su mata tawbiganu loinana lengal ki office da thabak tawbiri basingna su general strike asigi manungda office ka ba lepiyo aikhoi puna ban ase sagat minaduna apun bagi pangal sagat minasi haina phongdoragle strike te soidana makke khoi mapung phana cha sajagani adubu akoina miyam da thamjaning badi general strike chi koi Kokomi khaktane hekta general strike kauri haga yabanati Laibiri bang asi Manipur gi people singina sigi sentiment se kangbira kansida kari manungi Manipur da Manipur thaba yaroi doni pano haibasi wang sida isa na voluntarily thamoi da phawi beduna general strike si support tabiu ngasi no magi sara tanjaraga sujaraga sajariba kathegi ima sing da thangai phadan ni se khoi lepi oina haijajana lepi re aduga kana gumbana kaji manungda lairakta konsangda masi manungda kanagumban ni sayonba yuyonba adu ok yonba jen yonba mayam amasu sathare ha koina pauchi tajare aduna masiguma thabakche tawbiganu akoi apunba gi panganduna sakti jana khoi ngasi koina phangge na khaliba pandamse phangadabani akoi ngaktani hekta tawraga yabasu nate aduna aina thamjaningi badi ngasi tangai phadragadi asi government gi thabak tawbire government employees in phawada makoi su Manipur praja hamo oina Manipur masa mo oina office phawada khoi lepi oina hajaning bani maram di kaino haibada masigi thabak se khoi taraina lawba yati Manipur state manungda Manipur thaba yaudana state transport ena thar kana sakka josi maram kari gino sigi wang se koi pakum se ngasi mari lainari ba government ya soba pham paibiri ba Mahairoi singe lup ama oriba apunba ireipaki Mahairoi singpang lup AIMS ki tarahumdoi suba mapok numit palan ngase kwakatheta leiba lup asigi head office da housing leiriba leibaki irang asina maram oiraga achamba thoram amaga loinena pangthokre hare thoram aduda AIMS mayalo sangi president ki thopubiriba oinam ni Carson Lipun ki president Thoksom Somorendra amade ikal ki general secretary Wahengbam Luang leimana athoiba mithunglen singoike Loinana AIMS ki parents organization singe luching bising AIMS ka wakalon manana chapminariba lup singi luching basing punna saru yamina ke thoram maduda AIMS ki president oinam ni Carson na phongdokhibada AIMS na iram da masigi laimaida safong laktuna sinta pangba hokibagi khongsatna leptabana ngase tarahumdoi shuba foundation day ase yarokli bane AIMS na hek safong lakpadagi hoduna Manipur gi thengkhang kaya gi isu khudingda saru yaduna ngasi fauba hanba leitaba thongnanga loinena AIMS gi singpang loi singna chawna saru yaduna lagle Kharadang palabada ILP ki issue CAP ki issue AP Pande ki issue Afaspa ki issue NRC ki issue lonena haukiba chahi lisingani kulhumdoi gi megi ahumdagi mitop miyancha singna Manipur thugaina na ba honaraktiba ihau amade hauzik atenba matamda tawrakani haina miyamna mipainari ba delimitation gi ihau asina chingmane thengkhang kayada thengnari ba issue singasibo Leibak khupna khangminabagi pandamda mafam kayada miyamgi mifam amade mahailoisang singda class mobilization ngasi fauba leptana chathare ngasi AIMS na leibak khunai gi damak pangliba sintha pumba aikhoi gi tungnam chat mirol gi damak ni haikhe Thasigi Tangkunda Ukrulgi Siroida Pangthokiba Manga Suba State Level Siroi Lily Festival 2025 ke Pau coverage Tobachat Kiba Pau Missing Puba MSC ki bus Central Force na Oriba Maha Regiment ke personnel singna
Imphal Ukrul Lambigi Gwal Tavida Khamlaga Athingba Pibagalena Basta Manipur Haina Tharibadu Namduna Muthat Hanbagi Thawong Ado Indian Journalists Union condemn Toba Fongduragli Indian Journalists Union da affiliate Toba Tamil Nadu All Media Journalists Union ki President B Sivakumar na Amjugi Khuthangda Tharakba Cherol Amada Central Force ki Ahenba Thawong Ado Khwaidagi Kanba Mongda condemn Tawi Hare Thasigi Kunda Hodokiba Manga Shuba State Level Siroi Lily Festival 2025 ke Pau coverage Toba Chat Kiba Paumi Singna Tongba MST ki Garida Gwal Tavida Mafamadu da duty Toramba Mari Shuba Maha Regiment ke personal Singna Khamlaga Athingba Piba Madi Manipur Haina Thababu Namduna Mudhan Hanbagi Thawong Ado Paumi Khunai Bu Namthabani Haina Lawe Central Force ki Thawong Ado Freedom of Press amadi media bu singnabane thawong adu press ki ningtambada azol tobane haina lawgani hare thawdok adu investigation tawgadabani loinana maraleva sing book tawgadabane thawdok adu thigananaba authority na inquiry committee ama semne haibadu taramno oi haina cherolasina makhatari Haukiba Tangkunda Ukrul District ki Baksi Ground da Pangthokiba Mangan Suba State Level Siroi Lily Festival Hodokpa Numit ki Thoramda Imphal dagi Changsin kiba Paumi Kanguna live coverage tawnabagi damakta DIPR complex dagi lamthakiba Manipur State Transport ki bus amada chatkiba Paumi Singh Imphal East ki manung chanalaiba Gwaltavi yobaga Mafam aduda leiramba Maha Regiment ki Kangbu amana bus aduda thaba Manipur haiba wahi ase lauthoklaga chatkadabani natragade chatpa yaroi haina athingba pirakhiba ase government ki mamai ani longbage mami adu chawna tare haina Manipur People's Front na lawe Manipur People's Front ki Media and Publicity Secretary na media da thadorakpa chirol amada Maha Regiment ki chathariba thong ase Manipur da President rule chalairingai da Maitai Singna Chathok Sasin Tobada Maha Regiment ki ayaba lawba mathau tarabra athuba matamda Central Force aduna Manipur miyamda apology tawgadabane Kuki narco terrorist singna tamnana Maitai Singda on sinduna Mihar Mipun gi thabak thoram chatharakpada Manipur da leiriba Central Force singna sagatpagi thawong ama chatharakliba sida CDC ki Governor Chief Secretary amade DGP na action amata lawraktribagi maram karigino Mafam masida mari leinaba state asigi governor na Manipur miyamda athuba matamda sengdokpiyo Siroi Lily Festival ase state ki thakta pangthokpane hariba festival ase maitai singna yengba chatpa yawba yaroi haina fongna lauthokliba ase government asina kuki singe mathakta action ama fawa laukhatpa udari haike Ngarang Kokomina ngasi ehing nongyai dagi pung nifunipan ki general strike lauthokibagi manung chana Jiriwam district su general strike ki mami chawna dakhe general strike asina maram oiraga Jiriwam district ki manung dalaiba maru oiba kaithel sing platform phamna khidre dukan sing thonglo nakhe Jiriwam ki passenger service sing lepna khe mahailoi sang sing bank sing lenga ki office sing so hanagum office kana bagi chang nem khe pamdaba thodok sing thoknanaba Thoktanaba mafam singda Jiriwam District Police Personnel sing amade Central Forces singna ngak senduna lekhe General Strike asibu sawaladuna Jiriwam da leiba CSO amadi maira paibi sing thoraktuna saruk yare General Strike ki matungda Kokomi Jiriwam gi ko convener Sanjem Sainikna Paumi sing da haikibada Ngahal Manipur gi Ukrulda pangthokpa Siroi Lily Festival yawba chatkiba Paumi singna Central Force singna yamna fazadaba mongda tawkiba Thongdong adugi matangda Kokomina lauthokiba pung nifunipan ki oiba General Strike adubu sogotuna Jiriwam District asidasu santi oina General Strike pangthokle masida miyamna angamba mateng pangbiyu haina phongdokhe Kodi DIPR na silaga sarkar haitare sarkar na silaga ukulda Siroi Lily Festival yawba chakkiba kodi permission gari da haitare Akogi Lambida, Akogi Central Force singna, Army singna, Akogi gari da thallaga Manipur MN thaba na saba yaroi Manipur thaba ka roji registration ka roji muthatlu adu rodi chappa yani haidi adugumba akogi yamna chapataba haitare sarkar gi yamna chapataba phajadaba thongdubu sogot poina ngasi Manipur pumagi akoina ban kauriba sida
ngasi nungthil pung ama taba adwaida Thobal Police Station ge manung chena leba sangai yumfam part 2 ge masjid manakta leba water supply ge pukhri achoba amada mamana ba hum mariga iroiba sana minaramba chahi tara humdoi muk suraba nupa macha ama irak nabada sikre laikhidraba angang adu Kaksing district ke Soramaning lekai dege Muhammad Said ke machanupa Muhammad Sharif chahi tara humdoi ne mahak mamagi mapam sangayong from part 2 Cherapur Mayale kay Dilayba mamagi pokminaba mama Muhammad Rafigi yumda laybane aduga sangayong from part 2 mathaglay kay Dilayba Child Care English School da class 8 tamniba mahaydoyne ngasi nungthil pung amarom taba adwaida water supply ge pukhri gida mamana bahum mariga iroiba sanarambadage lupkhraga fagolaktabadage miyamna pukhida kumduna thibada fanglaktabadage irupa maiba kauraga thihanbada nungthil pung ahunga minute yankhairom taba adwaida sina fangkibani hare Haukiba Megi Tangkunda Ukrulda Pangthokpa Manga Suba Siroi Lili Festival ge Pau Logba Chatpa Paumi Team Amada Gwal Davida duty tawduna leramba Maha Regiment ke security personnel singna Manipur State Transport Department ke bus da Manipur Thaba Wahai Logtho Haina Athingba Pikiba Thong adubo Yaningdaba Phongdoktuna ngase Waithogi Apunba Mera Pai Bilup ke Ima Ivel singna Waithoda Wakan Mifam Phamkre Wakan Mifam Maduda Saruk Yakibi Waitho Mera Pai Bilup ke advisor Samadram Chaubina Fongdorakibada Haukiba Me Kunda Thokiba Gwaltavigi Thodok Adu Waitho Mera Pai Bilupna Yaningde Numit Adugi Thodok Adu Manipur Governor Chief Secretary DGP amasung Security Advisor na Daita Pugadabane Manipur gi manungda Manipur haiba wahai thaba yaroi habase India gi karamba law de yaubage Security ge singumba Mothong Huktaba Thong Adugi Mathakta Laingak Asina Chap Chana Action Logadabani haiba wafam thamlake Wakan Mifam Adu Loisalakpada Maira Paibi Ima Ibil Singna Manipur Muthat Payaroi Mara Labor Security ki Mathakta Action Logadabane Action Loba Ngamdragadi Governor Fam Thado Haiba Kholau Sing Lauke Karamba Kogi Malem gi Ainda Karamba Luoda Yaugeba Akoi Sigumba Mayamje Akoi Sigi Leba Mam Akoi Iram Damsida Akoigi Kaimta Right Directraba Akoi Sigi Damakta Akoi Jamna Akoi Kandem Tokjabagi Adugumba Pamjabane Sigi Aduga Ngasi Akoigi Indiana Akoi Bu Sarang Nunga Thambiriba Asigumba se Thambiganu Aduga Akoigi Security Singje Mathau Kokomina Haukiba Hingno Yaidagi Kaukiba General Strike Namaram Oiduna Bisnupur District Tashu Ban Mapung Fana Chethakre District Asigi Headquarter Bisnupur Kaithel Yauna Maru Eba Kaithel Singh Nambol Oinam Ningthaukhong Moirang Kumbi Kaithel Singh Kana Khidre Dukan Singh Thonglona Ke District Asigi Yamna Maru Eba Tidim Lambida Lanai Passenger Service Tona Khide Tangai Fadana Ana Ayek Dharma Karma Emergency Natana Lanai Gari Chatpagi Chang Yamna Hanthake Mahiloi Sangge School Kana Khide Mahiloi Sang Singh Thonglona Ke Lambida Ban Sogat Pasingna Mafam da Thoglaktuna Achat Awong Singh Thingke Kokomina Haukiba Hingnongaidagi Kaukiba Pungni Funipangi General Strike Po Mapung Fana Sogatuna Ngase Kumbi Kaitel Desu Ban Mapung Fana Chateke Kumbi Kaitel Fauduna Lakba Central Security Force Singi Gari Singda Manipur Kanglai Pak Haina Thaba Play Card Sing Naptuna Chalhan Kre Kumbi Dalaiba Tongan Ba CSO Nupi Lup Singna Ngase Kumbi Kaitel Tholaktuna Central Security Force Singna Gwal Tavida Chatharakiba Thong Aduda Penadraba Khwesaunaraba Kumbi Miyamna Kokomi gi Khongjang asibo Mapung Fana Sogatuna Kumbi Kaitel Fauduna Lakpa Central Security Force Singi Arakpa Gari Sing Khamduna Manipur Kanglai Pak Haiba Wahai Sing Thaba Play Card Sing Napsin Khibane Kumbi Dalaiba CSO Lup Khudingmak Amadi Miyam Amato Oina Khongjang Aduda Sogatuna Kumbi Kaitel Kana Khide Dukan Sing Thonglona Ke Lambida Lanai Passenger Service Sing Tongna Khide Tangai Fadaba Ana Ayek Dharma Karma Emergency Natana Nalai Gari Chatpagi Sang Yamna Hanthake Mahailoi Sang Singsu Thonglona Ke Hari
Amuko Pore Leimarol Amawaba, Kohar Amasung MSF ki Apunba Khongzangi Makhada, Kaksing District United Clubs Organization, Kadukogi Unit Organization, Sedo Hiangnam, Akugo Kaksing Kunau, Sedo Kwarsan Tabi Tangzeng Kunau, Latuko Lamjaugi area Singda, Manipur Muthat Payaroi, Condemn India's policy to obliterate Manipur Haiba slogan Lauduna, Ngasi Nungtil Pungahum Tabam Matamda Khongzang Sangsin Kray. Mairapai Welfare Association na hauze Kaksino Bazar da pangthok sirba protest ase akoi haukiba me gi tarik kunda akoi gi state ki thakta pangthokpa Siroi Lily Festival da Imphal dagi media person khara haiba festival asi cover tongnabi dam ka chatpa matamda yangang pokpi ki Gwaltabi area da akoi gi Central Forces Maharajimena haiba media person singjibu thatlaba matungda haiba state transport ki bus asida thariba Manipur Thaba Wahisi Lokto Haiduna Lokto Hanba Aduga India government Arwata policy Yaninde India government Yaninde Lokto Kadamani Lokto Kadamani Hauzik Ukrul da Jathariba Manga Suba State Level Siroi Lily Festival Hodopage Paulo Bachethiba Paumi Singda Security Forces Singna Chathakiba Thong Adubo Yaning Dabo Fongdok Aduna Kokomina Ngarang Amasung Ngasi Ahing Nungyai Manipur Pumbada Kaukiba Pungni Funipangi General Strike Thawal District Su Chathakre General Strike Asina Maram Oraga District Asige Miyamgi Punsida Chauna Kaiba Pikre Lambida General Strike Sakotpa Miyoi Singna Thoktuna Ajat Awong Sing Thingbagi Thabak Chatharabashu Pungni Funipangi General Strike Sagoladuna District Asigi Thawal Kaitel Yaripok Tampha Kaitel Yaripok New Market Wangzing Khongjom Nachingba Maru Eba Kaitel Singda Patfam Thomna Khide Dukan Sing Thonglona Ke District Headquarter ga Samnaba Lambi Sing Amade District Asigi State ki Konung Imphal ga Samnariba Lambi Singda Lanagi Gari Sing Chanabagi Natana Passenger Service Toriba Makhal Khudingi Gari Sing Chanakhide District Headquarter da Mahosagumna Miyam Laknakhide Mahiloisang Sing Suti Thadung Nabaga Loinena Bang Sing Thonglona Ke Pamdaba Thodok Sing Thoktanaba Security Singna Mafam Kayada Ngak Senduna Lainake Hauzik Paugi Marathana Atenba break Amatang Long Minisi. Lakliba Megi Kuntaruktage, Nomitara Mangani Chupna, 15 days free detoxification camp. Let's contribute to make our society free from drugs. Haiba banner ki Makada, Yanning Foundation Sinduna, Arambai Jango, Bisenpur Kusam Naduna Pangtok Jagadori Ba, Camp Asida, General Checkup, HIV, Hepatitis B, Amadisi, LFT, KFT get checkup Tobuki Kudong Jabasu Pizari, Yoga and meditation, counseling, Loinana motivation session shoot Tojagani. Hena Akopa Marogi Damak Makada Pizariba number sing 600-991-4534 Natraga 708-555-7052 da call Tobirak Nabat Nisingzari Kem Pangtok Jagadoriba Mafamna Tobul Bisenpur Lamangdong Breaking Matung the Ramdong Seri Makadaba Pausing Pizari Film Academy Manipur Farm ki Vice President Oibiramba Sri Irom Surendra Singh Chahi Humfutara Manga ngase masagi anaba amanamaram oiduna laikhidre mahangna manung matam chadana laikhidabada Film Academy Manipur Farm na thamoi sokna nungaitaba phongdok chare amade mahangna hingningaida art and culture gi lamda thabak thoram kayada tawbirambabu singthabaga loinena mahangna laikhidabada farm gi President Sri L Borjendra Singh na mayai tangbal loduna amade Farm gi thongmi singna minute ani tumina leptuna awaba phongdok pagaloinena mahaki imung manunggi awaba dasu saruk yazare
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯅꯦꯇꯥꯖꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯀꯣꯡꯄꯥꯜ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯤꯂꯦꯟ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯗꯤꯂꯦꯟꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ paramedical staff kayasु saruk yake chawrakna miyoi chamagi mathakta lemna mit layengkhe kem ase pangthokpagi matangda club asigi vice president konsam dinachandrana haikhibada club asina konba lekai sing ningthau bung lekai laisram lekai sajor lekai chingang bam lekai amadi thangnaba lekai singda leiba miyoi kyagi mitki nungaitaba kaya layengba ase matam chana check tokthokpa amadi mangjongna cheksinna thorang paikhananaba nomagi oiba lemna mit layengbagi kem ase pangthokpane mit haibasi ekhoi miyoi bada yamna maru oiba amane masibu ningthina thamba haibase yamna tangai fade maram maduna mit pu ningthina thamnanaba hariba kem ase pangthokpane haina mahangna phongdokhe ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ Silin Digital na sinduna Om Residency Conference Hall da tha asigi 16 da Dr. Fanjobom Lanajit Singh Chairman Silin Digital Dr. Hemchandra Barman General Secretary North East Region Tricon for World Foundation amade Suparnath Rai BSA West Bengal President na President Member oiduna Tricon for World Foundation International Conference sa saruk yaba lakhiba tongan ba state singi delegate yangkhai na saruk yaduna Warusin purakpa ngamdana leiriba me 3 kulhumdoi dagi haurakhiba communal conflict ta laikhidraba singi mafamda ikai khumnaba utuna minute ani tumina leptuna awaba phongdokre awaba phongdokpagi warol piraduna Dr. Fanjobom Lanajit Singh Chairman Silin Digital na haikhibada Manipur da thokliba communal conflict ase ngasi fawba warusin purakpa ngamdriba se thamoi sokna nungaite laikhidrabagi imung manungna su state amade central government busu warauramgani aikhoi Aikhoi kayam kuina asumna awaba mayoknaduna laikhigane laikhidrabagi thawai singna isorgi khuyada ingna chikna lairubo oirasanu haike Siroi Lily Festival gi Coverage loba chatluba paumi singda gwal tabida chatharakiba ka henba thodok sing amade iramda Manipur gi ming fawba thaba yaroi haiduna chatharakiba thong gi mayokta ngasi chingnung maikai gi khunja tara mari gi maira paibi singna wakan mifam ama nongpok sekmai sikhong bazar da famkhre ngasi gi wakan mifam aduda khoirom chawbi debi maira paibi du chingbi amana ngasi family ba mifam asigi warol su thamke India lengangna aikhoibu sarang manungda namsinduna thambire aikhoigi hak ning tam hangadabane Central Forces singna Manipur dagi hankro Governor amadi Security Advisor khudakta fam thado Manipur thaba yaroi habase kanagi thousino malemgi chatna kanon aikhoigi ikai khumnagani haibana chingba red card kaya su thaduna ngasigi wakan mifam adu famke ngasi aikhoina phamjariba dharna asi Singnung Maigegi Khunja Nupi Singni Akoina Phamjariba Dharna Asigi Wahan Thokti Aikoigi Ireipa Iramdamgi Ming Phawbo Thetlaga Satpa Yadaba Haibase Manipur Miyamgi Hak Mapibani Miyoibagi Pokpada Yaujaraklaba Ningtambagi Yumpham Phampham O Thokpa Haksing Matpiba Haibase India Government na International Human Rights Khudingmak Matlab Matpibani Manipur da Central Force Haiba Asi Laibi Yaroi Aikoigi Hak Ning Tamambigadabani India Langangna Manipur Aikoibu Sarang Manungda Namsinduna Thambire Manipur Thaba Yaroi Haiba Ase Makha tarakpada sanabagi pausing pizari District Football Association DFA Thawagi Mideng Makhada Mangal Foundation Maipakpi Organizing Committee na City Club ka khutsamnaraga senduna Mamang tha April gi tang 19 team 32 na group ni pan thokna khaidoktuna Hairok Part 2 letan makhongda leiba City Club ki playground da chatharakhiba Third Memorial Maipakpi Trophy 2025 9A-side State Level Men's Open Football Tournament gi ngasi sanakhiba match singda Ngarian FC amasung Paras FC Hairok Maipakre
अहानब ग्राउंड सानखिबा मैच दा ngarian FC ना संगायुमफम FC बु गोल मरी अमदा थोइबा ngamkhre टीम मनिमगना अपीबा मतमदा गोल अमता चनबा ngamdabadegi पेनाल्टी काउनखिबने ngarian FC के जर्सी नंबर 10 मोहम्मद जहीर जर्सी नंबर 6 मोहम्मद तजू जर्सी नंबर 8 जुपिटर अमसुंग जर्सी नंबर 22 मोहम्मद समीना पेनाल्टी काउनबदा गोल चनबा ngamkhe अदुगा संगायुमफम FC गिना जर्सी नंबर 12 नजीर अहमद खतना गोल चनबा ngamkhe मैच असिदा ngarian FC की जर्सी नंबर 3 राजू मिनट हुंफुदा येलो कार्ड अमा बुक तौखे अनिशुबा ग्राउंड सानखिबा मैच दा परास FC हेरोकना मुखाई FC थोबालबु गोल अहुम अमदा माइथिबा पीख्रे परास FC की गोल अहुम अदो मिनट तरुकता जर्सी नंबर 2 जिदेना गोल अमा जर्सी नंबर 44 अनौबना मिनट कुंतरेता गोल अमा अदुगा मिनट हुंफु माथोइदा जर्सी नंबर 17 मोहम्मद अरिफना गोल चनबा ngamkhe मुखाई FC की अमता ngairaba गोल अदुना मिनट कुंथ्रा माथोइदा जर्सी नंबर 6 कोरौना चनबा ngamkhe मैच असिदा मुखाई FC की संगीत अमसुंग राकेश मिनट निफु हुमदोय अमदी हुंफु हुमदोइदा फरास FC की अरिफ अनौबा अमसुंग अविनाश अहुमना मिनट 15 निफु तरुक अमसुंग निफु निपान चटपसिंगदा येलो कार्ड अममंग बुक तौखे चलिबा था सिगी मेगी तांग 18 कुनमरी फाउबा नुमित तरुकनी चुपना चथगदबा गोवलाविच ड्यूदा चथरिबा फर्स्ट खेलो इंडिया विच कैंप 2025 ता ngase मणिपुर की पैनकेक स्लेट सानरुई सिंगना ngase सेमीफाइनल अमदी अपीगने सेनी अमदी टेंडिंग इवेंट सिंगदा गोल मरे सिल्वर अनि अमदी ब्रोंज अनि पुना मेडल तरुक लौब ngamkhre गोल लौख्रबा सानरुई सिंग अदुदी शैनी आर्टिस्टिक इवेंट रेगू मेल टीम दा मणिपुर की याइखोम रोहित सिनाम चिंखई अमदी सिनाम जीवनना गोल मेडल सेनी आर्टिस्टिक मेल गंदा इवेंटा सिनाम जीवन अमदी सिनाम चिंखई अनिना गोल मेडल थिंगबाइजम दयालक्ष्मी चनु अमदी थोक्सोम बेनाउ चनु अनिना फीमेल जेंडा इवेंटा सिल्वर मेडल फीमेल टुंगल इवेंटा डॉली ले सांगथेमना ब्रॉन्ज मेडल फीमेल टेंडिंग इवेंटा अंडर 45 kg वेट कैटेगरी दा डॉली ले सांगथेमना गोल्ड मेडल 45 to 50 kg वेट कैटेगरी दा थौनाउजम रिताना गोल्ड मेडल 55 to 60 kg वेट कैटेगरी दा हिजम मेरिना ना सिल्वर मेडल अमदी मेल टेंडिंग 60 to 65 kg वेट कैटेगरी दा एलांगबम दिनेश ना ब्रॉन्ज मेडल फंखिबगा लोइनेना 65 to 70 kg वेट कैटेगरी दा युमनाम रंजन ना महाराष्ट्र के मनोज कुमार बु पॉइंट तरानी थोई कुनमंगा माइथिबा पीदुना फाइनल चंख्रे चथरिबा गेम्स असिदा मणिपुर की ओइना पैनकेक स्लेट अमदी सेपाक ताक्रोदा नुपा अमदी नुपी की सानरुइसिंगना सरुक याबगा लोइनेना सेपाक ताक्रोदा नुपा अमदी नुपी की टीम सिल्वर मेडल फंगदुना मणिपुर ngasi फावदा गोल मरे सिल्वर मरे अमदी ब्रोंज अनि पुना मेडल तरा लौदुना मेडल टेलीदा अनि शुभ मफम द लेरे महाराष्ट्र ना गोल मरी सिल्वर मरे अमदी ब्रोंज तरुक पुना मेडल तरा मरी लौदुना MST की बस ता मणिपुर हाइबा वाहै मुथत हनखिबा अदो सेंट्रल फोर्स की करंबा एजेंडा नो हाइना मोरे की मियाम ना हंगले मणिपुर की मीडिया दा महारेजिमेंट ना चथखिबा थोंग इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन ना कंडेम तौरकले अमदी जेनिम्स डॉक्टर तमलिबसिंगी कोर्स फी लुपा लाख 3 हेंगलकपदगी मदुगी मायोक्ता पुंग 64 की स्ट्राइक जंगसिनख्रे ngasi gi oinadi mami tv ni sandok chaba manipuri prime time news matang ase lusinjare mayam bo mukhana khurumjari